Где-то в 7 часов там. Eni proekt verecek kolaylık taa faydalı harcamaa medik resurslarını, ilerletmää doktorların işini. Evdä ilaçlanan insannar herkerä olaceklar medik uzmannarın göz altında. Bu sefer kendi üstünä bu işi alaceklar Devlet Mediţina Universitetin studentları. Și una din propuneri pe care am reiterat-o. Cümlelerin birisi, angısını bän açıkladım taa geçän yıl, baalı onunnan, ki studentlerin yardımınnan kovidlän hasta insannarı distantsion formatında gözletmää. En önemli, erlem insanda test gösterärseydi kovid hastalıını da yoksa simptom, bu insannar evdä dursunnar. Se afle în autoizolare. Este foarte important. Proektä katılaceklar beşinci kursun studentleri. Onnar kontrol edeceklär te onnarı, kim hastalandı koronaviruslan. Telefon açmaları hem monitoring yapılacek standartlara görä, angılarını kararladı Saalıı korumak ministerlii. Hergün yapılacek 10 000 telefon açması. Nikolae Tesfeţianu adına Devlet Mediţina Universitetin rektoru Emil Çeban nışannadı, ani proektä pay alacek 21 student cümlä saalıı korumak fakultetindän. Onnar üürenerlär epidemiologiyayı. Studentlär çalışaceklar iki smena. Sper ca împreună cu Ministerul Sănătății să-l dezvoltăm. Bu proektä görä geçirilecek paţientlerin monitoringi. Biz hızlı cuvap verdik Saalıı korumak ministerliinä, hem bizim studentlär ilk günnerdän pay aldılar pandemiyaylan güreşmektä bir erdä bizim kolegalarlan. Bu ii kolaylık bizim studentlerimizä deyni. Și îndemn toată populația să se vaccineze. Vă mulțumesc! Bölä uurda praktikalar teklif etmää deyni studentleri yardıma kullanılêrlar başka devletlerdä dä. Zinaida Kanţer, Maya Sadoviç, Sergey Georgiev, GRT Haberlär.